Il était une fois, il y a très longtemps, aux confins d'une mer, une île qui s'appelait Soblès. Le climat était tempéré, la nature verdoyante et fertile, les parfums enivrants. Une grande variété d'oiseaux et autres espèces avaient choisi d'y couler leur vie pour la paix qui y régnait et la nourriture prolifique. Au sommet de cette île vivait un peuple de muses immortelles, toutes aussi belles les unes que les autres, servant leur déesse Opasse. Faire le bien et donner du plaisir sans la douleur était leur devise. Elles passaient le plus clair de leur temps à coiffer leurs longues et soyeuses chevelures, se parfumer de délicats parfums et essences de l'île, tout en jouant de la harpe. Puis, un jour pas comme les autres, les animaux donnèrent l'alerte. Danger à l'horizon, prévenez Opasse. Le ciel s'assombrit, suivi d'un grondement tel qu'il ébranla le côté nord de l'île. Une pluie d'éclairs fusait dans le ciel. « Opasse, dit une voix sombre, semblant venir des ténèbres, je suis de retour. » Une forme monstrueuse apparut face aux insulaires pétrifiés. Ce monstre appartenait à l'autre monde, celui de la guerre, de la violence des hommes. Il était très éloigné de Soblès, mais ses habitants s'étaient déjà aventurés non loin de l'île, des millénaires auparavant. Cette fois, les choses étaient différentes, et l'âme, leur dieu, était venu avec son armée, bien décidé à conquérir Soblès et capturer les muses pour en faire des esclaves. Les muses ne pouvaient pas lutter. Rappelez-vous, elles font le bien uniquement. Opasse, consciente du danger qu'elle et son peuple encouraient, s'adressa aux muses et à l'ensemble des espèces animales. Mes chers amis et êtres vivants, je vous aime et ensemble nous sommes une force bienfaisante, mais incomprise. Nous allons partir. Prenez l'essentiel et montez dans mon arche. Quelques minutes s'étaient écoulées, et déjà les pas de l'âme et son armée résonnaient dans le sol. Trop tard, l'arche avait quitté Soblès. Personne ne sut où Opasse se trouva refuge. De nombreux philosophes ont interprété cette histoire à travers les siècles. Aujourd'hui encore, le mythe d'Opasse et Soblès perdure.